voi mon zoli kèr. Poukosa ou la kas larmoir konmsa ? Kado aou tout suit. Konm ta moin ! La mèm. Alé. Out shemiz, ou pas pa ? Eh, mi ki pik koté moin dormi, si moin manké de ya bouf ti shinoi, koté sa mé barik. Vol pa bann réplik, sa tourn. La tourné la, kèl koné pi kèl koté. La, i tourn, non ? I tourn ? Ben oui, ah, i tourn. Chut, solman, i tourn. Voilà, bonsoir, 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 bonsoir a tout. Bonsoir, bien sir, bonsoir. Ben, ékout, nou lé bien kontan, la konpagni Sakidi, aswar, nou sa prézant azot in spéktak ki apèl In domann pou marié. Alor sa, in piès téat, la été tradui an kréol, parske a lépok, sété in otèr ris, i apèl Tchekhov, la mont sa, la ékri sa, é nou, nou la désid tradui sa an kréol, é nou mont ali an kréol aswar pou zot. Donk sa, zistoir in fami, konm zot i pé voir la, dèrièr moin, in zistoir, in papa, voilà, i vé marié son fiy, voilà, mé solman i èm bien, voilà. Épi zistoir in ti fiy. Ou koné sa, alor ? Ben oui, li la déza vi amoin, d'abor. In ti fiy, konm zot i pé voir osi, i èm kozé, néna touzour in ti zafèr pou di, i èm batay sirtou. Li lé zamé kontan, hein, li lé zamé kontan. Ouais. Épi, zistoir... Espès fol. Chut, jur pa tro. Ben non, lé pa lèr batay la, ma aviz azot, hein. Épi zistoir boug la, li na 35 an, li rod in ti pié d'ri pou li kaz ali in ti pé. Non, mé li rod pa in pié d'ri, li lé bon, li lé bon, li lé bon, li lé bon, voilà. Donk nou sra bien kontan aswar prézant azot zistoir se fami in pé kas-kasé, in papa i vé marié son fiy, in ti fiy i èm batay, in papa, voilà, bref. Mé koman ou rézim sa, ou ? Voilà, sé pa... Mé oui, mé la pri dé rakoursi in pé machin, hein. Eh, an tou ka, sa mi pé, eh, lès amoin kozé, souplé, sa mi pé di azot, moin, sé mariaz, sa la pa badinaz. É si mi néna in konsèy pou di azot, tourn sèt foi zot lang dan zot boush avan di oui pou in mariaz, parske mi pé di azot, aswar la, do féda pay kann. La lang sa bat. Ah, sa shof. Ah oui, avèk bann zot konmsa la, bann komik konmsa la, sa donn pa ké la. Bon spéktak é nou artrouv. Ouais. Mé solman, ou la di in pé ninport koi, non ? Non, mé li la di, fo pa di orevoir kaméra konmsa. Non, ben, ou la di koman nou lé kas-kasé, lé pa bon ditou. É nou sé in bon fami, nou. Bah oui, non, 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 zot i èm batay, zot i èm kozé, non, zot i èm sa, sé in problèm. Nou i èm batay. Nou i èm batay, poukosa nou i èm batay ? Non, mé aou boir tro. Ou arèt boir, é aou arèt batay, ou i èm batay, ou i èm mèt alim la mèsh, ou ? Non, ben, si na demoun i fatig amoin osi. Ben oui, ben, ou, in boug konmsa, fo aprann respiré, konsantr aou. Rèspèk demoun, demoun i rèspèk aou, koman ou vé i fé osi, konsantr aou, la di konsantré. Mon gran kamarad, Ivan Vassilievitch. Aou sa ? Mé sé in gayar sirpriz sa, mon kok. Koman i lé ? Bien, mèrsi. Sinon sa, aou mèm ? Oh, ti lanp, ti lanp, mon zanfan. Gran mèrsi pou bann priyèr Bondié pou moin. É san konté lo rès. Ébin, rant aou, rès pa déor. Lé pa bien, mon zalor, in. Ou mazine pi bann voizin. Mé, di amoin in kou, va, mon zoli kèr. Poukosa ou la kas larmoir konmsa ? Kostim dra, kravat, soulié vèrni, ou sa rann vizit demoun, mon ti gaté ? Rienk aou mèm, moin néna lonèr rann vizit mon sitantèlman gayar Stépan Stépanovitch. Mé alor, poukosa se kostim dra la ? Konmsi la ou la ni souèt amoin la bone érèz érèz. Ma di aou poukosa moin lé la. Ah. Moin la vni out kaz, mon sitantèlman gayar Stépan Stépanovitch, pou fé aou in demann. Lé pa promié foi moin néna lonèr demann aou donn amoin in koudmin. Oui. É shak foi ou la touzour tonm dakor. Mé par le fèt, eskiz amoin, lémosion i asiz dési moin. Kit amoin boir in vèr dolo. Mon sitantèlman gayar Stépan Stépanovitch. La, la, li la ni grat in ti moné, li la. Mé ou gingn pa in tiok, mon kok, in. É kosa la fé, momon Zedlé ? A vré dir, mon sitan Telpanovitch. Eskiz, moin té vé dir mon sitan Telpan, bon. Lé in pé konmsi ke moin la manz ma fat an boi, konm ou voi. In ? Pou fé vit, oui, rienk aou mèm pé soulaz amoin, ke mi mérit pa ditou, ke moin na poin le droi, mé bon. Ah, sé tourné viré. Di sak ou néna pou di. Alor. Oui, tout de suite. La mèm. Ala, moin la vni out kaz, mon sitan tèlman gayar, Stépan Stépanovitch, pou demann aou la min out fiy, Natalia Stépanovna. Mon gran kamarad, arépèt in kou, sa va ? Moin néna lonèr. Mon gran kamarad, ah, moin lé bien kontan. É san konté le rès. Ah, i fé sitan tèlman lontan mi imazine mariaz la. Lété sa mèm mon pli gran rèv. Ah, mi priy a Bondié, i donn azot lamour, lantant, san konté le rès. É tank amoin, moin la touzour gard éspoir. Mé oui, poukosa mi rès la mèm piké konm in kokol, moin la ? Akontantman i fé pèrd amoin la tèt. La, moin lé anlèr la. Eh, atann in ti instan, mi sa kri Natacha. Eh, mon sitan tèlman gayar, Stépan Stépanovitch, selon ou, ou kroi mi pé kont dési ou ? Oh, toi, in gayar boug konm ou la, ou kroi k'èl lé kapab dir non ? Mi pari aou, èl i yèm aou déza konm in léspri vagi. Atann aou in ti instan. Natacha ! Natacha ! Natacha ! La, moin fré, moin la. Kap, kap dési moin. Konmsi ke moin té sa pas in légzamin lékol. Ouf. Désid in afèr. Sa mèm le pli inportan. Si ou komans kalkilé, tourné viré, atann le madam vréman lé dan out gou, sinon sa le bébèt lamour, ou va rès vié garson. Brrr. La, moin fré, moin la. Natalia Stépanovna, i gingn bien okip in kaz. Son moulir la pa tro vilin. Li néna linstriksion. Moin pa bezoin plis ke sa, voilà. Ah, ah, ah oui, ah, a fors tortiy amoin, pa rant dan mon zorèy, lé konm mous a mièl dan bonbar. Sof koman, i fo mi marié. Déza 35 an dési mon tèt, sé le dernié viraz, konm ki diré. Épi la, moin bezoin in vi an lord, in vi i tourn ron. Moin kardiak, toultan moin na palpitasion, mi nèrv vitman, pou in oui, pou in non, mi sof plis k'i an fo. Sé tan-si, par égzanp, mon lèv i gingn la tranblad, mon po d'zié i tonm kriz. Mé le pli pir, sé la nuit. Tèl mi rant dan le li, apèn mi fèrm lo zié, kotong, in maspin dan koté, kotong dan zépol, kotong dan la tèt. Mi lèv konm in gazé, mi marsh in pé, apré sa, mi rant dan le li, é hop, é yabis, kotong, kotong, omoin 20 foi, vap si vap. Ébin, sa ou sa alor ? Papa i di amoin, alé voir, sé in bazardié, i va ashté in afèr ansanm ou. É bonjour, Ivan Vassilievitch. Bonjour, sitan tèlman gayar, Natalia Stépanovna. Ah, gard pa koman mi lé, moin la an tablié. Sa pa in manièr pou resevoir demoun. Nou té apré dé kok ti poi pou fé sèk. Akoz ou la ni rar konmsa, ou ? Asiz aou ? Ou boir in afèr ? Non, mèrsi, moin la fine manzé. Ah, fim aou, in ? Kas pa la tèt. In ? Ah la la, zalimèt. Lo tan lé vréman gayar zordi, in. Mé yèr, la pli la fann tèlman boufann, mon bann zournalié pa gingn travay ditou la zourné, in. Koman i spas la koup ou ? Amoin, ou mazine pa, mon zié té pli gro mon vant, ma fé mèt prop lo gran karo. Astèr mi regrèt, ma pèrsi tout lo pé d'zèrb i gat. Moin noré myé fé atann in pé, in ? Oh, toi, mé... In ? Kosa la arivé don ? Ou lé an nik, mi rovien pa. É, ou sa bal kosa ? Par lo fèt, mi trouv out figir lé fré. É poukosa ou lé an tégor konmsa ? Vi voi, sitan tèlman gayar, Natalia Stepanovna, ma la vni domann aou. Sof koman va sézi aou, soman ke ou va pran la kolèr, soman mi kap-kap dési moin. Kosa la fé ? Bin, é alor ? Ouais, ma tas manièr fé vitman. Ou koné, shèr Natalia Stepanovna, moin néna lonèr konèt out famiy dopi lontan, in, dopi tan pti. Kom ou koné, moin la gingn léritaz térin mon défin matant èk son mari, dopi toultan, bin, na té i éstim in bonpé out défin momon èk out papa. Lavé in bon lantant ant bann Lomov, bann Tchouboukov, in vré dalonaz, é ni pouré ziska dir nou form in sèl famiy. É a se propo, mi souvien, nout dé bitasion lé kosté, mon patiraz bèf, li lé kolé ansanm out karo pié d'boi. Eh, eskiz amoin, mi koup aou. Ou sort dir mon patiraz bèf. Mé sa, ta ousa don ? Koman sa ? Oh, toi, é lo patiraz bèf, ta nou, ta pa ou ? Ah non, ta moin, sitan tèlman gayar, Natalia Stepanovna. É par koman in afèr konmsa sré posib ? Par koman ? Ah, atann in kou, mi koz aou, lo patiraz lé koinsé ant Gran Brilé èk out karo pié d'boi. Oui, sa mèm, mèm sa, ta nou sa. Ah non, ou la pou mayé, ou la sitan tèlman gayar, Natalia Stepanovna, sa ta moin. Mé lès pa ou alé, Ivan Vassilievitch. Dopi kan sa ta ou ? Dopi kan ? Dopi toultan. Mé eskiz mon pardon. Eh, lo bann papié lé la, Natalia Stepanovna. Navé in ralé-pousé ansanm so patiraz bèf la, mé zordi sé in vié zafèr, zordi tout domoun i koné sa ta moin. Poukosa ral kont la dsi ? Akout, lo gro momon mon matant, san domann rien, lavé lès lo térin an kolonaz pou lo bann travayèr, lo gro papa out papa. Lo tan livèr, banna té fé moilon pou li. Kom lo bann travayèr, lo gro papa out papa, zot la anprofit sa pandan pré d'40 an, zot la maziné komsi sa lété zot bien. Soman, lèr labolision la arivé. Non, mé la pa konmsa ditou la i spasé, in. Mon gro papa, kom lo papa mon gro papa, té éstim nout térin té anvoy ziska Gran Brilé. Sa i vé dir lo patiraz bèf ta nou ? Kosa i vé dir, sé lalik la ? Mi konpran pa. I fé nèrv domoun ziska... Lo bann papié lé la, Natalia Stepanovna. Non, mé ou kas la blag ou la ? Ou san sa, ou la fout avèk moin ? Non, sé in sirpriz i kont, sa. Lo patiraz la, talèr na 300 zan ta nou, é d'in kou, d'in sèl, li vien anons anou ta pa nou. Eskiz amoin, Ivan Vassilievitch. Ma domann si mon zorèy lé pa gaté. Non, lo patiraz la, bin, sé in afèr mi antien pa plis ke sa, moin. Li mezir mèm pa troi golèt. Li vo mèm pa 5000. Mé oila linzistis la. Sé in afèr i fé mont mon fièl. Non, ou pé di sa trouvé, in. Linzistis la pa mon fason. Ah, akout amoin. Gran mèrsi, siouplé. Kom ma lavé lonèr di aou talèr la, lo gro momon mon matant lavé lès lo térin an kolonaz pou lo bann travayèr, lo gro papa out papa. Banna té fé moilon pou li. Kom lo gro momon mon matant... Non, mé lo gro momon, lo matant, lo gramoun, sé in manzé koshon sa. Lo patiraz bèf ta nou. É na poin pou shapé. Non, ta moin. Ta nou. É ou pé bat la lang pandan 107 an si ou vé, in. Mèt aou an kostim dra, kostim pèrkal, kostim lasoi, sira la ou, lo patiraz bèf ta nou, ta nou, é ta nou ! Mi demann pa rien pèrsone, moin. Mi vé zis pa pèrd mon bien. Mi s'en fou, ki ral aou, ki ral pa ou. Mé mi s'en fou, sé patiraz bèf, Natalia. Sa mi di, sé pou lo prinsip. Si ou vé, mi kado aou patiraz la tout suit. Amoin osi. Mi kado aou tout suit. Konm ta moin ! Lé kanmèm pa kroiyab, Ivan Vassilievitch, in ? Nou la touzour estim aou konm in bon dalon, in bon voizin. Ah, é lané pasé, nou la prèt aou nout traktèr. Par le fèt, nou la di atann la fin de la koup pou nou amenn nout rékolt lizine. É ou kalkil anou konmsi nou té bann vakar, ou kado anou nout prop térin. Sa pa in fason de fé, sanm son bann voizin, in. Sat mi di la, sé d'foutan, pa plis, pa mwins. Mamzèl, konmsa ou pran amoin konm in volèr ? Moin, zamé vol la tèr demoun, moin, in. É sak i akiz amoin la, ma va mont ali ki ke sé, moin. Le patiraz bèf, ta moin. Lé pa vré. Ta moin. Lé pa vré. É pou amont aou la vérité, azordi mèm, ma di mon bann zournalié aprop le patiraz. Koman sa ? Bien sir, ma di banna mèt ali nèv. Ma fé koi, zot ? Ah, mi vé oir sa. Le patiraz bèf ta moin, oui, bousé konmsa. Épi sa la, touf aou sanm la raz. Tanpi, ékipé dan out kaz, dan la mienne la, tienbo aou droit, mi domann aou, mésyé. Mamzèl, si palpitasion té pa pou manz amoin, si le san té i bat pa anroulèr dan mon tèt la, ma noré koz èk ou in not fason. Le patiraz bèf ta moin. Ta nou. Ta moin. Ta nou. Ta moin. Ta nou. Ta... Mé kosa la fé ? Afèr i kri konmsa ? Papa, ou vé bien di mésyé la, le patiraz bèf la, sa ta ki, ta li, ta nou ? Mé sa in késtion bèt sa, mon zalor. Lé ta nou, bien sir. Ah non, Stéphane Stepanovitch, é pa koman sa ta zot. Aou, omoin, fé manièr sérié. Le gro momon, mon matant lavé lès le térin an kolonaz pou le bann travayèr out gro papa. Banna té fé moélon pou li. Konm le bann travayèr out gro papa la profit sa pandan pré de 40 an, zot la imaziné konmsi sa lété zot bien. Solman, lèr labolision la arivé. In, aspèr in kou la, mon tégor. La vi oubli zis in ti zafèr ou la. Bann travayèr la té pèy pa rien, gro momon. É san konté le rès. Ébin, zis ou rézon. Akoz lavé in ralé pousé par rapor so patiraz la. Zordi la, le dèrnié zozimé, li koné sa ta nou. Bin, ou la zamé gard lo papié bornaz konmsa ? Ma aport aou la prèv, sa ta moin. Non, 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 vi portra pa la prèv in grin, ou la, mon ti gaté. Si, ma va aport la prèv. Mé poukosa vi kri, mon zoizo bélié ? Kriyé sa la pa in prèv, sa. In. Mi ral pa lo kèr si zafèr domoun. Mé solman sa ta moin, ta moin. Sa oui, sa. Tout manièr, si lé konmsa la, mon kok, so patiraz la i ral osi tantèlman, sa. Ébin, zordi, ma donn ali mon bann zournalié. Ah la la. Bin, bandé, koman kado la tèr ta pa ou ? Mé sa i rogard amoin, sa. Épi sa, zennzan, moin la poin labitid domoun i kri konmsa su moin. Moin néna dé foi out laz. É mi domann aou rèspèk amoin de tout fason kozé, é san konté lo rès. Non, mé ou i pran amoin pou in kokol. Ou la an foutan ansanm moin, foutor, ou di la tèr lé ta ou, an plis ke sa, fo pa mi nèrv, fo mi rès poli, é pa kroiyab, sa. Bann bon voizin i marsh pa konmsa, Stéphane Stepanovitch, mé ou sé pa in bon voizin ou non, sé in volèr. Kosa, mésyé ? Kosa ou la di la ? Papa, i fo nou anvoy tout suit nout bann travayèr pou défrish nout karo. Kosa ou la di la, mésyé ? Lo patiraz bèf ta nou. É mi largra pa. Zamé, zamé, zamé ! Na oir sa de la. Tribinal va aport azot la prèv, sé ta moin. Tribinal. Sa mèm mèm. Alé port plint, mésyé. Dégaz aou vitman, in. Mi koné aou, moin, bann prosé la. Sa i grat aou, sa. Ou rod touzour in bout pou graté, ou. I tien in fami, sa. Lo sien la pa fé lo sak. Mi défann aou mal parl mon fami. An parmi bann Lomov, nana rienk domoun droit. Dan mon fami, na pa pèrsone la rant la zol, parske li la manz larzan domoun, pa konm out tonton. In, koté zot, lo pé la tèt lé bloké. Lo pé, lo pé, lo pé. É out gro papa, sa té i boir sou. Épi sa, Natasia Mikhaïlovna, lo pli zenn out matant la, la vol somin ansanm la tèk, é san konté lo rès. É out momon, la vot, èl lavé in zanm pli kourt ke, ah, in boks koté la tèt astèr, Ségnèr, dolo. É out papa, in zouèr, in goulapia. É out matant, in komérèz. É ou, sé in profitèr. Oh, mon kèr. tout demoun. I koné, avan zéléksion, zétoil dovan mon zié. Ousa i lé mon shapo ? Lé malprop, lé malonèt, sa la salté sa, in ? Voilà mon shapo. Lo ki ay. Ki koté alé ? Ousa i lé la port ? Ah, mon zanm i amenn pi moin. Oh, mi prétan pi, ou aprézan tout figir dovan mon port. Hein, alé port plint tribinal, na wa. Alé o diab ! Hein, sé in méskiner, sa. Fé konfians out bann voizin apré in afèr konmsa, la. In bézé de paké, in lépouvantay pou mèr Moris. Sé in monstré. Li vol out prop térin. An plis ke sa, li an tien pa zir aou. Oté, konm imazine so vakar la. So léspès gratèr de ki la. Li la ni oz fé son domann. Oté, son domann. Kèl domann ? Bin, Kali, li la ni la pou domann aou an mariaz. Amoin ? An mariaz ? Akoz ou la pa di amoin sa pli bonèr ? Mé sé pou sa, li la mèt ali an kostim dra. Espès sosis, va. Espès zako. Li la domann amoin an mariaz. Akri ali. Akri ali. Mé akri kisa ? Mé dépèsh. Dépèsh, ala mi tonm féblès. Akri ali. Kosa, kosa ou nana san moin ? Ah, moin lé mabous, mi sa mèt la kord, mi gingn pi. Ah, la mi mor. Akri ali. Oui, foutan. Asé souplé. Ah, sa ma kri ali. Ma kri ali, mi konpran sa, pou sa, li la parti la. Akri ali. Ah, la. Akri ali. Li ariv, li ariv, li ariv. Ah. É di lo diab trap ali, in. Ah, ou va koz ansanm li, amoin mi gingn pi. Akri ali. Akri ali. Mé ma la fine di aou, li rovien. Mé sé in danasion pou in gramoun konm moin. In fi, an laz marié, rienk pou sa, mi koup mon kolé, mi fé pèt mon sèrvèl, donn amoin in kouto, donn amoin in pistolé. Ah. Ala li la. Ah. An sort aou samdi. Sa, palpitasion i kont sa, oui. Kranp dan koté, la zanm lé konm ki diré infirm. Eskiz anou, Ivan Vassilievitch. Nou la tro shofé, nou la. Mon kèr i boudoum, koman le son roulèr. Oui. Le pati rasbèf, ta moin. Oui, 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 ta ou. Mi an souvien, astèr. Mon po d'zié parèy mitrayèt. Mé sé nou la mayé. Pran aswar, in ? Ay, ay, ay. Ah. Moin pa la èk térin la, moin. Mé mi port atansion le manièr. Le manièr ? Bin oui, sa mèm mèm. An plis ke sa, moin néna la prèv. Le gro momon mon matant. La vilès. Lé bon, alon arèt èk sa, in ? Ma demandé par koman lans lafèr. Ah ! Ou sa fé in tour la shas tanto ? Oui. Oui. La shas kok maron. Mon sitan tèlman gayar, Natalia Stepanovna. Apré la koup, sof koman ? É apropo, ma pa rakont aou, la ariv amoin in bistrak. Mon shien. Mon lougaday. Ala pa li marsh tort dopi kèk tan. Ségnèr Jézi, é poukosa ? Kisa i koné ? Son manké, li la fout sa pat. Oubien sa dot shien la mord ali. Ali mèm, le shien le pli gabié pou shasé. San konté konbien li kout. Moin, sété sa, 1500, son Mironov. Ivan Vassilievitch, li vo pa tousala. Papa la pèy son lot katay 1000. I koné bien Ougaday i vo pa. Ougaday i vo pa out katay. Oh, toi. Ougaday i vo pa out katay. É nout ot katay lé ankor kaniki, lé vré, li néna ankor pou grandi. Mé pou le gabari, na poin in i rédi ansanm li. Mèm pa le shien bann Volchaneski. Si ou vé bien la, Natalia Stepanovna, ou la fine oublié out shien, out lot katay la, son masoir anba lé pli kourt, son masoir ano. In roké konmsa, i yèm ou pas sou in zibié. Ou la mezir son masoir, son manké ? Oui, moin la meziré. Pou kol dèrièr zibié, mi di pa ou non, mé pou souk ali. Dabor, nout ot katay, sa na la ras, sa. Sa garson Stameska ansanm Zapriagay. Tank a out roké, pèrsone i koné pa ousa li sort. Li lé vilin, flétri, konm in éspès ti Royal Bourbon. Mé li pé èt flétri konm ou vé. Mé mi sanz pa li kont sink lot katay. Ougaday, sé in vré shien d'shas, li, na poin pou dir. Out katay. Oui, i trouv an Pontiac dan ninport kèl magazin le shien, 2 santim, ala son valèr. Ou la boir lang zordi konmsa. Ivan Vassilievitch, talèr la pa tiraz bèf ta ou ? Astèr, Ougaday lé pi gadié mont katay ? Mi èm pa domoun i di linvèrs sat mi di. Oui. Ou koné trè bien out katay i vo 100 foi out lèstri d'Ougaday. Poukosa toultan ou di linvèrs sat mi di ? Mé wa, Natalia Stepanovna, oui, pran amoin pou in boug na poin lo zié, sinon sa pou in gogoz. Ou ni pou konprann, out shien, son masoir lé tro kourt. Mé lé pa vré. Si. Lé pa vré. Poukosa ou kri, mamzèl ? É ou, poukosa ou di rienk la bétiz ? Lé révoltan. Out Ougaday, li lé zis bon pou alé fé piké. Èk sa, nou na le toupé konpar ali ansanm out lot katay. Mamzèl, mi gingn pi so bat son moman. Moin na palpitasion. Ah, ma fine konprann lafèr, bann shasèr an dékalkomani konm ou la. Azot mèm i dispit plis. Mamzèl, arèt in kou, gran mèrsi, siouplé. Tak out boush. Non, mi takra pa mon boush tank ou dira pa out katay i vo 100 foi out lèstri d'Ougaday. Li vo 100 foi moins, gingn alé krévé out lot katay, hein, mon tanp. Out Ougaday, li la pa bezoin alé krévé, li la fini ariv in sharouy. Tak out boush, mon kèr i pèt. Non, mi takra pa mon boush. Mé kosa la arivé ankor ? Papa, di in kou la vérité vré, voi. Rant out Ougaday é son katay la, kisa le pli gadianm ? Stépan Stepanovitch, mi domann aou gran mèrsi, siouplé. Di amoin zis in sèl zafèr, hein. Out lot katay, son masoir anba lé pa tro kourt, oui ou non ? Kan li lé tro kourt, sé koi le problèm ? Out katay, sé le pli gayar shien la dan le kartié, la, la tout. Moin gayar ke mon Ougaday, di vréman, réponn fran vérité. Mé i vo pa la pèn énèrvé, mon Tégor. Out Ougaday la, li mank pa la kalité. Mi kas pa di aou, li sé in shien la ras. Son pat lé solid, son lérin lé kosto. Mé pou di aou tout la, mon ti kok, shien la, li na dé zafèr grav ansanm li. Dabor, inn, li lé tro vié. Apré sa, dé, son gèl lé tro kourt. Eskiz, hein. Moin na palpitasion. Asé tourné viré. Dèrnié kou, rapèl dan foré Marouska ? Kan mon Ougaday té promié dovan, ouais, sanm Ramzay, le shien le kont. É out lot katay té gingn pi, son lang té i balié shemin 1 kilomèt loin dèrièr. Fouton, lo rabatèr lo kont lavé kok ali in kou d'sabou. Bin, li la rodé, li la gingné. Tout le pti in pou poursuiv in lièv, out lot katay, pou éséy souk in ti poul la kour. La pa vré ditou, mésyé. Si lo rabatèr la kok ali in kou d'sabou, sé akoz lo pé. I ral lo kèr si mon shien. Oui, mésyé. I ral lo kèr tan pir ki pé. É tank aou lé pa lo dèrnié, in. Parske si ton kou tonm si in shien lé pli gayar out lougaday, ou rod manièr pou... Moin la poin la mémoir kourt, in. Moin non pli, moin la poin la mémoir kourt. Moin non pli, moin la poin la mémoir kourt. Toi la poin la mémoir kourt de koué ? Mon zom gas lé andormi. Palpitasion. Mi gingn pi. In, palpitasion. Eh, gard lé shasèr. Ou lé zis bon pou rès dan la kuizine, ousa i fé sho. La pa d'kok maron i fo ou shas, sé d'kok rela. Palpitasion. Ah, lé vré vréman. Lé vré vréman. Si ankor ou té in shasèr, èk out palpitasion, ou fré myé rès out kaz olèr èk mon ti shoval. Ou vien la shas, zis pou ral lo kont. Épi la pou raval lo shien domoun. Ou sé in shasèr lo sikré, é lé bon pou sa mèm. Ah, parske ou sé in shasèr, ou sa manké, ou sa la shas rienk pou fé lo tas an bann gro zozo. Pou angant, oh, mon kèr. Ou sé in langantèr. Kosa, mésyé ? In langantèr ? In langantèr. Espès zoumit. Pisoli. Rapiang. Batèr d'bèr. Silans ! Oubien sa, mi tienn aou la mèm konm in ti kay èk mon fizi. Espès batar ! Tout domoun i koné out défin madam, sa té tap aou. Oh, mon tanp. É ou, ou koné rienk rès dan zip out nénèn, espès batar ! Mi voi zéklèr. Ah, mi sa pa tèr, mi sa pa tèr. Ah. Zoumine ! Pisoli ! Oh la la ! Vakar ! Oh ! Mon kèr la pété. Mé dan féblès. Kalkil ou lé in shasèr ? Tiens, voici, si in sheval ou gingn pa. Papa ? É kosa la fé ? Papa ? Mé kosa la ariv aou ? É kosa nou la fé ? Ivan Vassilievitch, ali lé mor. Kri in doktèr. Kri in doktèr. Mé kisa lé mor ? Ali lé mor. Mé kisa lé mor ? Ah, li lé mor vréman ? Boir in ti pé dolo. Bin non, li boir pa. Donk li lé mor vréman. Ah, moin lé modi. Kosa mi atann pou fé pèt mon sèrvèl, pou koup mon kolé ? Donn amoin in pistolé, donn amoin in kouto. Ah ! Ah la la, on diré li résisit. Ah, boir in ti pé dolo. Boir in ti pé. Hein. Zétoil, brouyar, ousa mi lé ? Hein, marié azot vitman. É di lo diab trap azot. Oui, lé bon pou èl. Èl lé dakor, èl i donn son konsantman. Hein ? Amoin, mi donn azot mon bénédiksion. Mé solman, sof koman la, é larg mon lou alé, hein. Hein. Kosa la fé ? Èl lé dakor. Ébin, anbras azot marmay. Épi la, krèv azot. Oui, moin lé dakor. Hein. Eh, moin lé kontan trouv aou. Mé eskiz amoin, hein. Kosa tousa i vé dir ? Mé anbras azot marmay. Ah oui, mi konpran. Oh, zétoil. Moin lé anlèr, Natalia Stepanovna. Mon zanm lé infirm. Ah, moin osi. Moin lé erèz. Ouf. Ah la la. In gro traka an moin. É kanmèm la di, ou pé dir astèr, ou gaday, i vo pa out katay. Ah la la. Si. Lo mariaz, sé in gran kontantman. Ah non. Si. Non. Si. Ah ben non. Champagne. Non. Champagne. Mi di aou non. Si. Champagne. Si. Ah non. Champagne. Si. Non. Champagne.